I know you somewhere, somewhere. I've been trying reminder of it. El que está cantando ahora mismo abajo eres tú, ¿no? Me siento tan mal, quiero dispararme pa' ver si dejo de pensar. No sé si debo continuar, es que la verdad yo ya lo quiero acabar. Me mareo en un bar, dime cómo debo estar, sabiendo que me acabaron de llamar, diciéndome que la chica que amo está internada porque se trató de matar. Hermano. Buena versión. Me llamó la atención, la verdad, porque era la de Jocelyn Flores, la de Extentation. Muy buena, hermano.